Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Ogostor 19 tarík, 2026. ARN News Channelor torfóttu añí onorar bái Solman. Nafur doijjat zal maitté giyé dé hálotor mazé Mog bagir átot dóra hái 2 bosór mula ziyól háñçi baade 24 zon manúic aziya Bangladecór hátor mazé Mog bagiye tuli diyé. E 24 zon manúicor bútore 18 zon Bangladecór manúic, ar só zon Rohingya. Ítarattú boyan loiyé dé héçe, ítara hoiyé dé ki bóli hoilé, ítararé Busidongor ziyólor mazé rakkíl, éçe ítara só 900 koidi asé bóli tará muk zubani diyé. E manúic 24 zon hínoré Arkan Armiye Bangladecór Coast Guardor átor mazé tuli diyé dé. E Bangladecór hé saidottú mas maitto zade hítara Tennafar Naikkong diyar hé saidottú Arkan Armiye dóri loi zagói dé. E manúic inoré bosór ke bosór tarár ziyólot rakí ahér manúic inoré eri diyé dé. E Nafur doijjattú bút soler dé thaimor mazé dár foijjé dé Bormar hé saide. Ótolla bóli Bormar hañsa dóri bút za foré. Ar bút za dé thaimor mazé Mog bagiye Bormar hé kúle góille bóli hoói endilla bút ókkol manúic ókkol dóri loi zagói dé. Yar age militerir hókumot accíl dé thaimor mazé manúic ókkol bút ókkol zendí za foré zaito, dóradóri no accíl. Aikkaf cóoror mazé 70 zon Mog bagiré thal thal maijjé dé, héntu tinnó manúic basi aiccé. Ínoré intarviu goríbolla bóli Zetnubet hóbori hagos hoó dé, e hóboror rifothar nize aiccé. Ar nize zaiyóre intarviu goijjé dé híyan Mogor midiya uggúattu nelai dé dé híyan dahá giyé. E 70 zon Mogoré maijjé dé militariye. E militarir hátottú tinnó manúic basi aiccé dé húnottú e rifothar nize baze zaiyóre rifot goijjé dé. E 70 zon Mogoré militariye maijjé dé híyanoré duniyair muúntu aníbolla baáirottú, yahá tok ke bidecóttu foijjonto rifothar ókkol loi zaiyóre rifot goríyore dahár. E Mog bagi ókkole baárottú rifothar ókkol loi zai fare dé héddur torokki goijjé. Ítarar uore zulúm wagera goillé íinor rifot cúdu baáttu daháibo dé eén no. E Rohingyar uore jenosaid goijjé dé, zulúm goijjé hoó dé yían duniyair muúntu ekkán zahiri bahiri hotá. E hotá yían añsá noó, misá hoiyóre foijjonto duniyair muúntu daháibar ekkán endilla rifothar ókkol loi zaiyóre rifot goríbar andicá asé. E macór mazé IIMM or torfóttu Mog bagir hélaf uggúa rifot nelaiyé. E rifot íbar mazé IIMM or torfóttu hoiyé dé ki bóli hoilé, e Mog bagi ókkole Rohingya ólore zulúm goijjé, jenosaid goijjé, ek farattú arek farar mazé nelai diyé, fara ókkol zali félaiyé, endilla aró beca beci zulúm wagera goijjé bóli hoiyóre IIMM or torfóttu uggúa rifot goijjé. Lekin Mog bagiye e rifot íbaré inkar goijjé. E thaim íbar mazé Mog bagiye bidecóttu rifothar ókkol tarár decór mazé golaiyé. E mamala iín bekkín sailé e IIMM or torfóttu rifot goijjé dé, e rifot yíane Mog bagir nuksani goijjé dé híyanoré forda dhalibálla tarár uggúa flen asé. Rifuzi kemp 5 lomborottú 14 ufi biyan uggúa áte banaiyé dé sotgan faiyé bóli rifotot uçí aiccé dé hé mutabek zana giyé. Ei wan cuthar gan híbaré SMG guli dana loiyóre mari fare bóli yó tará hoiyé. Fulicor uggúa especial thime Irani hólar kemp 5 lomboror mazé cáfa maijjé dé thaimor mazé ekkán duanor hañsattú ei sotgan faiyé bóli tará hoiyé. Ei wan cot gan híbar fúañre uggúa SMG r gular dana faiyé bóli yó tará hoiyé. Ehón rifuzi kemor mazé ei yaba biyar ókkole yabare analoiza goríbolla bóli endilla wan cotor gan ókkol estemal goré. Lastor di añri no faile héndilla zaga bozagar mazé félai zagói, íin dóra há, ahér Rohingyar nam hóraf ói zagói. E rifuzi kemor mazé ziíne yabar ham goré, íine guli biyari goré. Endilla mamala iín loiyóre Rohingya ól aró muckilot fori zargói. Rohingyalla bóli Bangali ólor dilor mazé niforot foida ói zargói. Rohingyattu bála gorí sola forer. Duniyar muúntu nam hóraf no de éngorí sola forer. Ar nam hóraf no óibolla bóli ze ze bolokor mazé endilla yaba biyar ókkol asé, iínor lis goró, lis goríyore hókumotor átor mazé do. Éngorí gorí ei yaba biyar ókkolore kiliyar babe rifuzi kemottu furai félo. Rifuzi kemor mazé zedin yaba biyar ókkol furai zaibói, edin Rohingyar uore soledde saf sufin homi zaibói. E tinnúa sairgúa maincólla bóli nizor fiçór uore fuñzá no lage.